Ирыстоны номдзыд ӕмӕ разагъды сылгоймӕгтӕ алы дуджы дӕр уыд. Сӕ ном ӕмӕ кадӕн кодтой зарджытӕ. Набон алӕвӕрды ӕрдзурдзыстӕм уыцы сылгоймӕгтыл, кӕйты номыл зарджытӕ абон онг дӕр кӕнынц ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссынц ирон адӕм. Дзырд куы фӕцӕуы сылгоймаджы хъӕбатырдзинадыл, уӕд нӕм фӕд-фыццаг баззадис Задалескы нана. Задалески Дыгуры, Нана кӕй хъӕуы ирон адӕммӕ мад у. Мӕл баззади диссаджы легендӕ ӕмӕ диссаджы зарӕг. Ууыл газеты сфыстон, уымӕн ӕмӕ адӕмӕй хъусгӕ кӕнынц, фӕлӕ нӕ хабӕрттӕ бӕстон, бӕстон нӕ зонынц. Абоны бон дӕр уыцы хабӕрттӕ кӕм ӕрцыдысты, уым ис историон музей. Уыцы хӕхты мӕм кӕй зӕгъын хъӕуы, экскурси цӕуӕгау Цӕуынц канд ирӕттӕ сӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ Уырысмӕ фӕсарӕнтӕй дӕр. Уыцы нанайы архайд хауы тӕтӕр-монголы ныббырсты рӕстӕгмӕ. Тӕтӕр-монголы къухӕртындӕсӕмын уыцы ирӕттӕ дӕрӕн куы рцыдысты, уӕд ма дзы цы хӕйттӕ ирвӕзти хӕхтӕм ӕндӕртӕ, уыдон та тых бафӕлвӕрдта Къуылых Тъемур. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Хасы нана Дегуры сывӕллӕттӕ стымбыл кодта ӕмӕ сӕ иу хохмӕ скодта. Уым сӕ лӕгӕты бакодта ӕмӕ сӕм хауырдӕм зылди, хаста сын, ӕрдзы цы хӕринӕгтӕ уыди, цы зади хӕудон, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй фервӕзын кодта. Адон тыххӕй фарст ӕвӕрд ис кӕмдӕр афтӕ. Мӕстӕй цы фесты, кӕй фервӕзын кодта, уыцы сывӕллӕттӕ. Мӕ дзы дзуапп дӕр ахӕм. Уыцы сывӕллӕттӕ адӕмы раздысты алыгъуызон бынӕтты, кусынц, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ цӕуӕт цӕуы. Фӕлӕ архайд цӕуы ацы ран цыппӕрдӕсӕм ӕнусмӕ. Хасы мад ды фӕлгондз уӕдӕй фӕстӕмӕ ирон адӕмон сфӕлдыстады ахсы тынг егъау. Ацы Задалескы нанайы хабӕрттӕ куы цыдысты, Джызӕл дӕр хиуӕд фӕзынди. Джызӕл уыдоны взагӕй нысан кӕны туджы лӕсӕнты, туджы лӕсӕнты бынат. Хасы нанайы зарӕг мӕ дыгурӕн ал аз дӕр ис бӕрӕгбон Хасы сылгоймаджы номыл. Ир мӕ раджы Рӕстдзинад фыста, расидтысты конкурс, Хасы мадӕн хъуамӕ саразой цырт. Мӕ дзы цалдӕр варианты ис, фӕлӕ ма ноджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ уый хорз хъуыддаг у, рӕхджы Хасы сылгоймаджы номыл арӕзт ӕрцӕудзӕни, ӕрцӕудзӕни цырт. Еныр дзы цы нывтӕй уыдоны сывӕллон кӕй зӕны хъӕуы йӕ хъӕбысы, фӕлӕ дзы йӕ разы чи лӕууы, кӕй рӕвдауы, ахӕмтӕ дӕр, ахӕмтӕ дӕр ис. Уӕларвон изӕдтӕ сымахмӕ кувун, седзӕр сабитӕн ирд бонтӕ корун. Исувӕллӕнттӕ тӕрегъӕдӕнцӕ, фӕйнердӕметӕ фӕццӕудзӕнӕнцӕ. Ечи сабийтӕ ку фесӕфонцӕ, мамин уазали ку ниссӕлонцӕ. Нӕ историон зарджытӕм куы ракӕсӕм, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, дуггай сӕ хуыз, сӕ хуыз ивынц. Хадон кӕй кой ракодтон, уыдон сты, нӕ историимӕ фыстӕй чи нӕ бацыди, уыцы фӕлтӕр. О, фӕлӕ фӕлтӕр фӕлтӕр ивы. Дарддӕр зарджытӕ зындис. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фольклоры тынг егъау у сӕ нысаниуӕг историон зарджытӕн. Еныр дзы ис сылгоймӕгтыл дӕр зарджытӕ, уыдон та кӕй зӕгъын хъӕуы сты тӕригъӕддаг зарджытӕ, зӕгъӕм, Слонаты Софьяйы зарӕг, йӕ фыдӕй зӕронд лӕгӕн куыд радта моймӕ, ӕмӕ йӕ фӕндыримӕ скодта тӕригъӕддаг зарӕг йӕхиуыл ӕмӕ ӕлгъиты карзӕй йӕ афицеры фсымӕры, йӕ афицер фыды. Ну, ахӕм тӕригъӕддаг зарджытӕ дӕр уыдис. Слонаты Софья ма уыдаид, мӕ афтӕмӕй зарӕг скодтаиккой, уый иу дӕр нӕ бауырндзӕни. Слонаты София. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй, ох, зӕххыл кӕрдӕг дӕр мауал ӕрзайӕд. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, охай, ой, ӕмӕ фӕндараст ма фӕуӕд. Ирон хъайтартӕ уартӕ Сатанайы райдайӕн чи афтӕ сӕвиттон исты куы уӕд-иу Сатанамӕ зыдысты бафӕрсӕнӕй. Ну, Сатанайӕн йӕхиуыл дӕр изӕрӕй. Фӕлӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы фыдбылызтӕн хӕст кӕм уыди, уым ӕз уартӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ зонын, Дауыраты Илитъа уыди, мӕ уыди хӕдтӕхӕгскъӕрӕг истребитель. Ӕмӕ шалдӕр ӕмӕ шалдӕр немыцаг самолет рыппӕрста, ӕстӕй кӕй хӕдӕр фӕсӕй хӕдӕр хаудимӕ амарди, фӕлӕ зарӕг скодтой. Дӕ фӕрцы хъӕлдзӕг у нӕ цард, Хӕцыд ӕзнаджы ныхмӕ хӕсты, Цӕмӕй нӕ зӕххыл уа бӕркад. Ды хъахъхъӕдтай нӕ зӕхх, нӕ бӕстӕ, Нӕ сабитӕн ӕрхаста цард. Лӕг дын кувӕм мах нӕ сӕрӕй, Бӕрзонд дӕ намыс ӕмӕ кад. Плиты Марта у зоны. Тынмӕ мӕ бирӕ фыдӕбон фӕкодта, йӕхи хай нывӕрдта, сӕнӕй фашизм састыматы баззайа. Ахӕм, ахӕм хъайтартӕ ӕцӕг фӕ бадӕмӕ сӕ ӕдремӕссистӕм нӕ мӕнгейдӕ. Сылгоймаг ирон хъайтар афтӕ. Мӕн ис рӕсугъд зарӕг. Ерӕн ахъаззаг шемӕнӕсты мах ӕнӕмӕнг шемӕнӕсту мӕнмӕ зарӕг куы фехъусай, уӕд нӕмӕнгӕйдӕр чи кӕйдӕр кой кӕнӕ, чи ӕви нӕмӕнгӕйдӕр чидӕр мӕ чи уыди, уый. Мӕн ӕрхъуыды кӕндзысты, чи уыди, ме зӕрдыл бадарджынӕй ме стейдӕр кӕндӕр раздуджын, уыдон нӕмӕнгӕй сты.